Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба адышшыларатә шәҟәы ишьҭит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин ихьӡала. Урыстәыла адгьылҵакыратә ӡқәа рҿы анаукаҭҵааратә аппарат аҿы ауаа рҭахара инамаданы. Аԥсны жәлар гәалсра дула ирыдыркылеит амашәыр ӷәӷәа иахҟьаны ауаа рҭахара. Зыԥсҭазаара иалҵыз рыуацәеи рҭынхацәеи рхьаа рыцеиҩыршоит ҳауаажәларгьы ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Аԥыза-министр Валери Бганба аилацәажәара мҩаԥигеит ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанбеи, агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиеи, иара убас аспециалистцәеи алархәны. Аилацәажәара азкын атәыла ауааԥсыра зхаҭабзиара ҳараку ахәшәқәа рыла реиқәыршәара. Убри инаҷыданы иазааҭгылеит агәабзиарахьчара аминистрра ахықәкылатәи аҳәынҭқарратә программақәа рынагӡара азҵаатәгьы. Валери Бганба иазгәеиҭеит ауааԥсыра иаархәо ахәшәқәа ргәаҭаразы аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаатәу, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадаразы аусбарҭеи алархәны. Ҳара иалҳмыршароуп ҵаҵӷәыда ахәшәқәа рыхәԥса ашьҭыхра. Убри аан агәабзиарахьчара аминистрра ахәшәқәа аазго афирмақәа ралхра ҷыдала азҿлымҳара арҭароуп ҳәа азгәеиҭеит Валери Бганба. Аԥыза-министр иажәақәа рыла, ареспубликатә биуџьет аҿынтә агәабзиарахьчара иазоужьуп 600 миллион мааҭ, абрахь иалоуп аусзуҩцәа ирзыршәо 200 миллионгьы. Аиԥылараҿы излацәажәаз азҵаатәқәа еихшьаало, аԥыза-министр изыхәҭоу аусбарҭақәа рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит ахәышәтәырҭақәа рҿы зҽызхәышәтәуа, хәыда-ԥсада ахәшәқәа зауа, уи азы еиҵадмырхарц. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара аофициалтә саит. Ԥхынгәымза 3 рзы атәыла алхратә комиссиа хадаҿы Шамиль Аӡынбеи, Артур Анқәаби, Олег Аршбеи аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатцәас иқәзыргыло аԥшьгаратә гәыԥқәа хԥа ашәҟәы иҭаргалеит. Уаанӡа алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭаргалахьан аполитикатә партиақәа хԥеи аԥшьгаратә гәыԥқәа ԥшьбеи. Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи ашәҟәы рҭагалара нап ркын алхратә комиссиа хадаҿы рашәара 26 рзы, иагьымҩаԥыслоит ԥхынгәымза 15-нӡа. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа азгәаҭоуп нанҳәа мза 25 рзы. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотека аҟны имҩаԥысит «Аԥсны аспорт ахьӡ ҭызго» ирызку ашәҟәы аӡыргара. Уи иалахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Валери Бганба, аспортсменцәа, азыҟаҵаҩцәа, аспорт аветеранцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аспорт аусхк аҟны Аԥсны ахьӡ ҭызгоз аҟазацәа маҷыҩӡамызт иҳаҩсхьоу ашықәсқәа рзеиԥш иахьагьы. Иҟоуп адунеии, Европеи, СССР-и Аԥсни ирчемпионцәаҩхахьоу аиқәԥаҩцәа, ашьапылампыласыҩцәа уҳәа аӡәырҩы. Дара рызегьы рҭоурых зҳәо ашәҟәы ҭыжьӡамызт иахьа уажәраанӡагьы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ажәалагала ҟаиҵеит ус еиԥш ашәҟәы аҭыжьразы. Ари аус инапы ианиҵеит амилаҭтә олимпиатә ҟеилак аиҳабы Валери Аршба. Мызқәак раԥхьа Рауль Џьумка-иԥа, уҭахуп уааи ҳәа снеит. Убас иҳәеит, абри ашәҟәы иҭыҵхьан, Ваханиа ашәҟәы ааиҵахьан ауниверситет аан иаԥхьо агьырахь, аха абри Аԥсны аспорт аҭоурых абри ашәҟәы ҭыҵыр ибзиан, ишԥоубо иҳәан, ишԥоубо ҳәа дсазҵаан, даараӡа ибзиан исгәаԥхоит, даара ибзиа избоит сҳәеит. Ус акәзар, иҳәеит, абри еилышәкаа, абри ашәҟәы ҭыжьыртә ишәзыҟаҵома, иҟаҳҵоит сҳәан, ҳаиқәшәан, аусура ҳалагеит ашәҟәы аганахьала. Ашәҟәы авторс дамоуп Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Александр Банников. Иара иҳәеит ашәҟәаҿы ишаарԥшу Аԥсны аспорти абаҩрҵәыреи рҭоурых аҿиара. Ашәҟәы аус адырулон 10 мз рыҩныҵҟа, иара ҭыжьын Краснодар ақалақь аҟны. Александр Банников ашәҟәы аҭыжьраҿы ицхрааз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Иара убасгьы Аԥсны аспорт ахьӡырҳәагақәа ирызкыз ашәҟәи агәаларшәагатә ҳамҭеи инапаҿы ииҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ареспублика аҿари абаҩрҵәыреи рзы аҳәынҭқарратә еилак аиҳабы Баграт Ҟәытаба иқәгылараҿ иҳәеит ари ашәҟәы иазыԥшижьҭеи акыр шыҵуаз. Аиԥылара иалахәыз идырбан Аԥсны аспорт аҿиара шымҩаԥысуа иазкыз авидеонҵамҭа. Анаҩс аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи аспорт аветеранцәеи рнапаҿы ирыҭан Аԥсны аспорт ахьӡырҳәагақәа ирызку ашәҟәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩаԥхьа Аԥсны ицәырҵит Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа ҳәа изышьҭоу ахәаҷ ахкы. Аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Савели Ҷыҭанаа излазгәеиҭаз ала, ари аԥарпалыкь Аԥсны иқәнагалахьан 80-тәи ашықәсқәа рзы. Аха уи аҭыԥан аҿиара алмыршаразы лассы-лассы еиҿыркаауаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны ҵыԥхынӡа иҟамызт. Аеколог хада иажәақәа рыла, аԥарпалыкь ахьцәырҵыз аҭыԥқәа ахәшә рықәҭәаразы ақыҭанхамҩа аминистрра уажәы аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы рашәарамза 27 инаркны абитуриентцәа рдокументқәа рыдкылара иалагеит. Сынтәа аҵараиурҭа иҭало ирыдгалоуп 28 хырхарҭа. Ҳкорреспондентцәа иҭырҵаауан еиҳа зҿлымҳара зырҭо азанааҭқәеи адкылара апроцесс шымҩаԥысуеи. Ашкол аҿы зҵара хзыркәшо аҵаҩцәа еснагь раԥхьа ишьҭоуп имариам аус, рҽыззыркуа азанааҭ алхра. Ари ибзианы уазхәыцны, ишәаны-изаны, ҭакԥхықәрала узызнеиша акоуп. Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Эльвира Дбарԥҳа убасҵәҟьоуп ари азҵаара дшазнеиз. Убас шакәугьы, лара иахьа иҟалҵо ашьаҿа лгәы шархыҭхыҭуа убарҭоуп. Сара 11-тәи класс саналгоз исыӡбеит абри афилологиатә факультет аҭалара аԥсуа бызшәеи алитературеи рганахьала. Избан акәзар, сара санхәыҷыз аахыс аԥсуа бызшәа еиҳагьы сызҿлымҳан, даараӡа бзиа избон. Иара убасгьы сара исҭахуп аҿар аԥхьаҟа игылоу идсырҵарц, идсырбарц аԥсуа бызшәеи алитературеи. Сара сымч-сылшара зегьы еидкыланы аҵыхәтәанынӡа аҵара сҵалоит, сҭаацәа сырԥхашьом, иара убасгьы сырҵаҩы аџьабаа ду сыдылбалеит, уигьы дсырԥхашьаӡом, ԥхьаҟа сцалоит. Ирацәаҩуп Эльвира леиԥш зҭаацәеи зырҵаҩцәеи рџьабаа пату ақәҵаны ҳаԥхьа аҵара згәы иҭоу абитуриентцәа. Адкыларатә комиссиа атехникатә маӡаныҟәгарҭа азыхиоуп есыҽны асааҭ 10 инаркны 4-нӡа аушьҭымҭацәа зыдҵаало афакультетқәа ирызку инарҭбаауа аинформациа рыҭара. Сара хаҭала аҭоурыхтә факультет аҿы исыдыскылоит ашәҟәқәа. Иахьатәи аамҭазы аҭоурыхтә факультет аҿы еилаҵаны 27-ҩык абитуриентцәа ыҟоуп. Аҭоурыхтә факультет аҿы иҟоуп ҩ-хырхарҭа, уи жәларбжьаратәи аизыҟазаашьеи аҭоурыхи роуп. Иахьатәи аамҭазы иадҵаало ҳфакультет рхыԥхьаӡара рацәоуп. Ари нахысгьы ҳазыхиоуп абитуриентцәа рыдкылара, азҵаарақәак рызцәырҵуазаргьы рҭак аҟаҵара. Ҳазҭало аҵара шықәсазы аҳәынҭқарра аганахьала иазоужьын 312 ҭыԥ. Сынтәа ауниверситет имҩаԥнагаз аҳаракырахь амҩа захьӡыз олимпиадаҿы аиааира згазгьы убрахь иналаҵаны. Дара ауниверситет ахь ԥышәарада ирыдыркылоит, аха иҳәатәуп, егьырҭ реиԥш адокументқәа аларҵар шакәу. Ахәԥса хшәааны аҵаразы акәзар, 480 ҭыԥ азԥхьагәаҭоуп, убасгьы ари ашықәсазы иҟоуп иалагало аҿыцрақәагьы. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы сынтәа ишалагалаз ахырхарҭа ҿыцқәа. Урҭ афилологиатә факультет иаҵанакуа аиҭагара атеориеи акультура-бжьаратә коммуникациеи, иара убас аҟазара аҟәшаҿы ҿыц иалагалаз аландшафттә дизаини рхырхарҭеи роуп. Ахырхарҭа ҿыцқәа иаԥырҵоит алшара уажәраанӡа иҟамыз азанааҭқәа рыла специалистцәа разыҟаҵара. Сынтәа афилологиатә факультет аҿы иалагалан азанааҭ ҿыц, аиҭага атеориеи акультуратә еимадарақәеи захьӡу. Уи ала иҳамаз олимпиадаҿы хҩык абитуриентцәа хыԥхьаӡалан. Адкыларатә аамҭа анааи, иалазҵахьоугьы ыҟоуп ари азанааҭ ала аурыс секторгьы, аԥсуа секторгьы. Ҩышықәса раԥхьа агранџьныртә факультет аҿы иалагалан аҵиаақәа рыхьчара захьӡу ахырхарҭа ҿыц. Сынтәа раԥхьаӡа акәны уахь адкылара мҩаԥысуеит латәарадатәи аҵара формала. Аспециалистцәа иазгәарҭоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла акадрқәа разыҟаҵареи урҭ усурҭа ҭыԥла реиқәыршәареи рзы аусбарҭақәеи аҵараиурҭеи аимадара рыбжьазар шакәу. Убас астандартқәеи аенергетикеи атехникатә хылаԥшреи рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭахь аҳәара ҟарҵеит русбарҭазы аспециалистцәа разыҟаҵара алыршаразы. Ҳтәылаҿы аҵара зҵо рнаҩсгьы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны есышықәса еиԥш сынтәагьы ҳҿар Урыстәыла аҵараиурҭақәа рҭаларазы аҭыԥқәа аздырхиоит. Уажәазы урҭ рхыԥхьаӡара 50 ыҟоуп. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла Урыстәыла иҭало рзы адкыларатә кампаниа хыркәшоуп. Сынтәа еиҳараӡак иҳашьҭит амагистранцәеи аспирантцәеи, избанзар аквота иааиуа убри ахырхарҭахь еиҳа аԥышәа аиурц, уи анаҩсгьы еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа Урыстәылатәи аиқәшаҳаҭреи аҵарадырра аминистр аиқәшаҳаҭреи ҳамоуп, иҳабжьоуп. Уи ҳхы иархәаны, еиуеиԥшым аинженертә занааҭқәа рзыҳәаны аспециалистцәа азыҟаҵаразы ахәыҷқәа ҳашьҭоуп. абыржәы хымш раԥхьа аконкурс мҩаԥысит, 14-ҩык иҳашьҭит Белгородтәи атехникатә университет ахь аҵарахьы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ирацәан ацәажәарақәа Урыстәыла аҵара иҭало абитуриентцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу иахҟьаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь имҩахыҵуа маҷҩуп ҳәа, аха иазгәаҭатәуп Урыстәыла иаҳзунажьуа алимитқәа инарҷыданы зхатә харџьала иҭалогьы шырацәоу. Убри аҟнытә, сынтәа Аԥсны иреиҳау аҵараиурҭахь зшьаҿа еихызго астудентцәа рхыԥхьаӡара ари афакт анырра ахьынӡаҟанаҵо аамҭа иаҳнарбоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрраҿы иаԥҵоу асаит амилаҭтә туристтә портал Абхазиа Тревел аусура иалагеит. Ари асаит иҭалар рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Апортал алшарақәеи афункциа хадақәеи ирызкуп Сариа Кәарцхиа иазлырхиаз анҵамҭа. Дарбанзаалак ауаҩы иԥсшьара еиуеиԥшым атәылақәа ирҭаарц зҭаху, мамзаргьы зхазы аинформациак иашьҭоу. Иахьатәи аамҭазы ихы иаирхәоит аинтернет ресурсқәа. Убас Аԥсныҟа иаауа атуристцәа рзы иманшәалоу, ирыхәаша аинформациа рызҭо апортал Абхазиа Тревел аусура иалагеит. Асаит аԥшаара уадаҩӡам. Уаҟа ауаҩы еиликаарц илшоит аԥсшьара иадҳәалоу азҵаарақәа зегьы рҭакқәа, аҭоурыхтә ҭыԥқәа, аҭыԥ ԥшӡарақәа, акрыфарҭақәа, асасааирҭақәа, атуристцәа ҭыԥла реиқәыршәара уҳәа ирызку еиуеиԥшым аинформациа. Асаит аус ауеижьҭеи фымз роуп иҵуа, аха ҳтәыла иаҭаауа атуристцәа рыбжьара апортал зхы иазырхәахьоу рацәаҩуп. Ҽнак иалагӡан 500-ҩык аҭааҩцәа амоуп. Убас атурист портал Абхазиа Тревел абзоурала раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааз иреиуоуп Наталиа Пушкинеи Людмила Разинеи. Мы делали запрос на портале Яндекс и увидели сайт Travel. Было очень много информации, полезной для любого туриста, нужной. И детально рассказано, где можно остановиться, как можно вкусно покушать, какие экскурсии посетить, какие цены в номерах в гостинице. Зыӡбахә ҳамоу апортал хықәкы хадас иамоуп аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҟны Аԥсны курорттә ҭыԥк аҳасабала аҳаҭыр ашьҭыхреи аинформациа иаша ауааԥсыра рызнагареи. Иара убас асаит аҟәшаҿы дарбанзаалак алшара имоуп игәаанагареи игәаҳәареи аанижьырц. Амилаҭ турист портал аиҿкааҩцәа асаит есыҽны аус адырулоит, аҿыцрақәа аларгалоит. Еиуеиԥшым обиектқәа анадыртуа, дарбанзаалак ауаҩԥсы иоуеит инарҭбаау аинформациа, абилеҭ ахә, аҭыӡҭыԥ, анавигациа, Яндекс карты ҳәа зыхьӡу иадҳәало, иара убасгьы аобиект аусура арежим. Апортал аус адулара, нас, еснагь иаҿуп ҳаспециалистцәа. Избан акәзар, аԥсҭазаара, нас, ҳҳәынҭқарраҿы ԥхьаҟа ицоит, иаартхоит есышықәса еиуеиԥшым асасааирҭақәа, обиектқәа, атуризм иадҳәало. Асаит аҟны иҟоу иласу аимадара цәаҳәала изҭаху зегьы алшара рымоуп хәыда-ԥсада аинформациа аилкааразы, асааҭ 9 инаркны 10-нӡа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ахәылбыҽха ақәа леир алшоит. Уахынла 16-21, ҽынла 24-30 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.